Dumìnica bintichimbe de frevàriu dae sas ses de manzanu a sas deche de sero sos sardos an a deper votare pro elèghere su presidente nobu de sa Regione e pro rinnovare su Cussizu regionale. Pro votare bi cheret sa tèssera eletorale e unu documentu de reconnoschimentu. In s'ischeda s'eletore podet pònnere sa ruche in su candidadu a sa presidèntzia e a una de sas listas circoscritzionales espressende unu o duos votos de preferèntzia chi depent pertocare sa matessi lista e depent èssere de sessu diferente. Pro sos cussizeris si depet iscrìvere su sambenadu de su candidadu isseperadu. In casu de pessones chin su matessi sambenadu bi cheret su nùmene puru. Si podet fintzas fàghere votu iscropadu, est a nàrrere, votare pro su candidadu presidente e pro una lista chi no est cullegada chin issu. S'eletore podet peri pònnere sa preferèntzia a su candidadu presidente chentza pònnere ruche in una lista. S'iscrutìniu at a cumintzare lunis manzanu, dae sas sete. In Telesardegna amus a dare sos resurtados manu manu in direta e sa direta est a incuru de Anthony Muroni. B'an a èssere protagonistas, anàlisi, resurtados dae sas oto e mesa de manzanu, in su canale trèichi de su digitale terrestre, ma nos podies sichire peri in streaming in su situ web telesardegna punto it e peri pro mèdiu de s'aplicatzione de Telesardegna de isgarrigare in su telèfono intelligente. Unu sègiu eletorale in una domo privada, in Biancareddu, una fratzione de Tàtari. Una novidade custa de sas eletziones regionales chi an a bìere andende a botare prus de chentumiza tataresos partidos in chentubaranta setziones. Unos cantos sègios eletorales los an postos in fràvicos diferentes pro permìtere a sos tzitadinos de botare chin prus fatzilidade. Su casu chi est ispantende de prus fintzas a livellu natzionale est su 'e Biancareddu, ube sos abitantes an a andare a botare in unu apartamentu privadu de una pensionada ube non b'istat nemos, un'apartamentu abitadu petzi in istiu. S'ex iscola elementare difatis la sun acontzende e duncas cust'annu non podet èssere sègiu eletorale. Una manera abbista custa pro non fagher fagher chilòmetros meda pro andare a un'àteru sègiu a sos abitantes. Sa proposta l'at fata s'assòtziu Borgata di Biancareddu chi contat Una trintina de sòtzios impinnados dae semper pro mezorare sa calidade de sa vida de su territòriu. Casteddu puru, gai comente àteras tzitades italianas, falat in prata in una die simbòlica, su bintibator de frevàriu, in su segundu anniversàriu de s'iscòpiu de sa gherra in Ucraina, una mobilitatzione natzionale pro sa pache proclamada dae sas coalitziones Europe for Peace, Assisi Pace Giusta e dae sa rete italiana Pace Disarmo. Pessones de cada edade, chin sas panderas de s'Arcu 'e Chelu, bintibator assòtzios casteddajos an picadu parte a sa manifestatzione in prata Garibaldi pro pedire totu paris a boche manna de firmare totu sas gherras in atu. Sos manifestantes an pedidu sa pache pro garantire sa securesa e sa tutela de òmines, fèminas e pitzinnos. Su còdighe de sos apaltos nou est leze dae martu de su duamiza e bintitres, chin un'aprovatzione de su guvernu Meloni netzessària pro picare parte de su PNRR, est a nàrrere dechenoe miliardos de euro. Sas novidades principales de su còdighe, fatu de duchentos bintinoe artìculos, sunt istadas s'argumentu de su cunvegnu fatu in Nùgoro In s'auditorium de sa Biblioteca Satta, organizadu dae s'Òrdine de sos Abocados de Nùgoro, chi at interessadu sas professiones forenses ma peri sa filiera de sos professionistas chi traballan chin apaltos pùblicos. Intre sos reladores fintzas su presidente de su TAR Sardigna, Marco Buricelli. Chin sa die dedicada a sas domus de Janas, in Firenze est cumintzada s'esperièntzia sarda pro su 'e dech'annos in su turisma. Sa manifestatzione ideada e coordinada dae Piero Prunetti, diretore de Archeologia Viva. Sa Sardigna est presente chin sa Fundatzione Mont'e Prama e sas Bellesas de su Sinis, s'Unione de sos Comunes de sa Trexenta chin su progetu Experience Tour, sa rete de sos binti museos chi fachent parte de su Tzìrculu Smart, sitos archeològicos in rete chin su territòriu, s'assòtziu culturale Archeofoto Sardegna e sa domo de imprenta Carlo Delfino, organizadora e curadora de s'ispàtziu dedicadu a sa Sardigna in collaboratzione chin s'Assessoradu regionale de su Turismu. Turisma chin su percursu culturale suo ligadu a nodu mortu a s'archeologia allughet sa fantasia de istòricos, amantiosos de cada edade, letores, viazadores semper prus atentos a sos istùdios e a sas iscopertas anticas. De su restu, oramai s'ischit chi a ponner paris archeologia, turismu e istòria de sos territòrios est profetosu pro ammaniare propostas de. dedicadas a biazadores atentos, rispetosos de s'ambiente culturale, sociale e paesagìsticu.